2021, deklarasaun konferénsia PES, husi funsionáriu públiku Diresaun Jerál Água i Saneamentu. Funsionáriu Diresaun Jerál Água Saneamentu, DGAS, iha Ministériu Obras Públikas nia okos, hahú husi nasionál to'o munisípiu, sente sai vítima ba prezensa estabelesimentu empreza públika Bee Timor-Leste. Liuhusi konferénsia imprensa iha edifísiu Bee Timor-Leste, portavós Joaquim Ximenes deklara katak funsionáriu sira ne'ebé servisu hahú husi primeiru governu até oitavu governu hetan ezonerasaun no abandona husi sira-nia ministériu rasik. Ami deklara iha ne'e katak ho kriasaun BTL EP ne'ebé lidera husi Komisaun Ezekutivu halo funsionáriu públiku DGAS ne'ebé durante ne'e servisu kleur ona tinan 20 ba leten hahú husi primeiru governu to'o oitavu governu konstitusionál sai vítima, deklara Joaquim iha Caicoli, segunda, 28 de junho. Joaquim hateten funsionáriu husi DGAS kontinua funsiona hanesan baibain bazeia ba Dekretu-Lei númeru 50/2020, 14 de outubro, no primeira alterasaun Dekretu-Lei númeru 8/2019, iha loron 24 fulan abríl. Husi Dekretu-Lei númeru 41/2020, loron 25 fulan setembru, kria empreza públika Bee Timor-Leste no aprova os respetivos estatutos, artigu 8, pesoál, la iha deskrisaun ida klaru kona-ba funsionáriu kuadru públiku iha SAS atu hetan ezonerasaun no hetan abandona. Funsionáriu públiku hirak-ne'e rekoñese ho prezensa Bee Timor-Leste bele fó retornu finanseiru ba Estadu no labele hatodan despezu ba orsamentu Estadu nian. Maibé ida-ne'e tenke liu husi estudu viabilidade, nune'e bele justifika ba públiku katak Bee Timor-Leste EP hetan retornu tuir polítika governu nian, tanba agora reseita bee menus te haree ba infraestrutura no kondisaun ekonomia povu nian. Ami mós haree katak Ministériu Obras Públikas revoga ka ezonera kargu xefia Diresaun Jerál Água Saneamentu ne'ebé la iha baze fundamentál no la iha autorizasaun husi Komisaun Funsaun Públika, ne'e ikus mai halo funsionáriu públiku Diresaun Jerál Água Saneamentu sai vítima, sita Joaquim. Funsionáriu sira-ne'e kestiona desizaun Ministériu Obras Públikas hodi hapara funsionáriu na'in 45 ne'ebé servisu hahú ho durasaun husi tinan 5 to'o tinan 10 hanesan tékniku ba bee moos no saneamentu iha sidade Dili. Tanba situasaun ne'e fó impaktu ba timoroan sira-ne'e sira-ninia família. Portavós ne'e husu ba governu, liuliu Primeiru-Ministru, Vise-Ministru Asuntu Infraestrutura atu solusiona problema sira-ne'e. Nune'e mós ba Komisaun Funsaun Públika atu trata asuntu ho seriedade. Husu mós ba Inspetór Jerál Estadu, Komisaun Antikorrupsaun, Provedoria Direitus Umanus i Justisa atu halo investigasaun profunda ba problema sira ne'ebé akontese iha diresaun ne'e.